Bisamgons bieshok khobjak gulirai amsani Takhuk Sunil Debbarma sajla khoroksa srang Debbarmano muitu manjagei khadujak te thia sakni logi songoi nukhung khawei tongmani hik nukhung yakarei kubuni chelabai thangai paimabai wansugui maya wanama kothuko kolaiei mokoli mukti yorjak Takhuk Sunil ni Sajala srangni thinangni bagaibo wansugui wanamani poja horjak sajala no pori ruoi elem kurung kuju kotor sunamna muchungjakmani Takhuk Sunil phia tabuk bini imangrok gumajak sajala khoroksani mukhang nahare kha kosomoi kha srangei tongmani a sajala srangni mukhang nainani bagai khorang khonanani bagai kha rubaijak tabuk Takhuk Sunil ni Thangnai salo Takhuk Sunil ni hik kharjak full Kumari Debbarma social media ni bisingtei mokoli muktei yoroi ano tei kebota naitok sidi ano mukhangta soksidi lukurokni buskango hini sawoi nukhungo satok bitok khlaijakma bai sai hinjaknai Sunil Debbarma jai khaya ongma baise nukhung yakarei kubuni chelabai thangnani nangkha hini samani kokrok no khonawoi tibo kha yokjakha Takhuk Sunil ereng majra berjakma bai te abo haike ereng majra berjakmano Kokphirok sathini nukhung khake jotoni nukhunggono walai suklai phayo gwnei hik saini nukhungni walai suklayo kusaro kubuni borokno tobui kubuni borokno se torjagei saino khibioi kok thaisa sayawoi bakhi nokni ongkhori thangka tei hik sai kaglayako hini sai mantutei bakhe hik saini kusaro kebingei kubuni hikno nawi manka hinibo sungmung disaka Takhuk Sunil full Kumari Debbarmano telangai thangnai somot Debbarmani phasing khadujak Takhuk Sunil kubuni thani kokkosarei bini sago gothogui paima hai kubuni sago ta gothoktung hene kokkosarkha te hik sai gwnei kha thangsa wansupung kaisa khe bujilai tongnani bagaibo koikha Takhuk Sunil Ani bung Sunil Debbarma ang tinite se live mo phakya tangai phanya nangkha thane 25 tarik full Kumari ni je video viral nongmani akok samrok belai kheno nugui ang wanaka belai khen cinta nangkha akok je saman berong mitha sotto koroi tamlai bo bini asol men bo thangmani ge an nongni an bakrana hame hani nai thangmani amon bisingo se an bakra songshari hame nai thangmani bisingo bini babo sorry hame hani nai thangmani bisingo bini babo bo yakar klang thangka sorry hame tetei bo simon tetei bo tini onyo solabai khari thangka a belakhen bini salia au belakhen bini salia Takhuk soborna ang koini musungo ang sana musung no neng nini bosor 40 bosor soli tongo nangor gian gana nang phrangtai se kalayo omti haime jinis tini om hai jinis nang phrangtai se kalayo nang tangai gian gana tetei nang gian gana nang tetei nang bahike tini ani bihik bersaganang Simon tetei nang bahike bono kok family pakha habrei taling thangka election salia abo tapor samra belakin salia am full Kumari sanmusungu rok asuk din kharjak nukjagya tabuk manjamani pore ke biangni kok live phayo kok mati sai ma saka tam karini saka tam karini aro manjang nai mela akok rotini an nukhungo maima sia tosa khajo satuk jagoni tam karini ma sapaka tangi saka akok mitharok kok yana kok nai nang isake nang khari thangai nang tabuk manjang porom kok sam belakhen saya akok samno nang sang wan sobi nai video lo sambore abhai kok samrok tatel kok samrok tai saya belakhen saya ta sadi oludin pono
Say medin besangro live medin besangro ko phai tatal kokta sari sana nge ninje ko timeni ninje sana mo jomani sari tau phono ang nasingja hamlogui tongo hopung sapung thui mutri maya saineng maya an busa mokhang nungme an busa belai khatangja belakan khamja an busa tau bahing tong tamkhai tong lumi tong bahing tong angbo sana mus angbo saimano musungu ani thei ani busla ngai ini an mone khamja belai no nungna musungu nungmaya Takhuk sombanang sana musungu nonang tu siniya tu nugia nungmai kun sutra bo krei ningtini ani bihi pusatong tetei saiman tetei ningtini bono kok family goi bekhabri talangmani abelakin kaliya abelakin kaliya en nokol temekte tau phono hopung sapung paya tau phono onso kui tongmani onso ja baike narongno manai maya Takhuk sombanang sana musungo tabo norok je japun khari tongedi ta yogleya nong khari tongmani lama beongno berare baikha ekmatar kaisi jogdon tongo tese yogdon lama nabo tese phai ani saya ang boni busa bihik busa na talang thamani ani saya aini ma sanpage tapun yoko nungbo saksak gian ganang borok ke busithe busi manana ani jaga nungke nung saimang kumu nin jaga tabo kromni nini bihik busana ang talang thangke nung bahima tongkumu abnung saimang kumu am bagai tapun somi tongo an bihik busana phiru repedi phirugoi ango mana musungo jate ani asi family ani omoto prothom kajengmani ani busa omoto ani life ni prothom an bagai an busa nang poimaya belaino nungna musung tongo tabo belain khatang tongo Full Kumari nong sana musungo ning busai tabo tapon angsu tongko nungmai hang kajigai tika tanangjak nung je boy thangi tongmani omboi thangi tongmani nor kajiyaku bonin busai maya nga kongnok khaw wan suinadi kahamna angje samani ko kaham ke wan suinage chil nungbo borong epeke wan suin nadi ang tawo na singja belekan ani khamja nugi angai khatangja belekan khatangja sini sengkeni keni tabukse অসময়ে জিনিস তখন খানানি সুরবাত সময় তাবো আনসারাই 3 বছর রানি চলতংজাক তাবুকসে স্কুল বটি খাইনানি বাগै সময় ফাইজাক বিনি আবনি বাগै কিপিল ফাইদি बोसोर आं नुनो मोनदों
kipili faidi tawo ang nasingjak je borok matra waisa bol ngo abono ang tapuno rai tongo abono ang map khainai ani sirai bo tauk tamo ngi tongkha baying tongkha ano sahya ang bo saimana musungo belai kheno ang bo khatangjak khakhamjak nuyangai entai ang tauk te kaisa lukurongna message runa musungo ani ma message na hai ang beri ani bihik kharjaka ang wansukjaya bono tini kharani wansukjaya babjaya ngai tini ang kharjangna nangkha tai lukurongna sana musungo am bagui jatei ang ujang hai ingyangnan bagui jar jar bihik busana khel khlaibai di khel khalai kisa tombai jadi tai aprita goditeng belen tomisi tram hai belen saya amtui mani am bagui ang lukurongna message nongna rakha Kumari bai somarna ang koni musungo Kumari bo wansum nango ning bersabatei sengkha ning tini bersabatei manpare nung aptei oinasala not boi thangmani oning salia umti thana jarike nung tebe datin thangka sagumu tau bersabatei ngun bisingo thangman belaken saya Takhuk somorbo buistai kalayo nung boro buni nung boro ani bersagana bikini saimiditei nung bono saimiditei taling thangmani abebakini belaken ni bol belaken salaya ba an bagui nanu khulumai ang koimung sano jatei bolung phono abono tabuk ani tini je video ani je samani akongna khanaoi tini wasakdi tini wansui nadi kahamke ani bisi kusana ang tapun kipliman musungo Takhuk somor nang kisa nini nung bolong mano nung bol sikar khalai nung bolong mano nin je saya tongno nung bolong no nung mapsandi tai ani bersa bingno kipli rohdi angbo boyakan kaham ke tongno musungo bihik bersa bai kawi tongno musungya an bagai ang belai kheno cinta belai kheno ang khakhamjak tabo ang naising tongo Takhuk sombarno tau bang sai tongko kongkok ani busna kipli rohdi gan go korona muthaga